Ono ʻa Haʻateiho. Kau atu eni he taimi ni ki he tama lahi ko eni. Tuʻa eni konga hono ua. Timi ko ia ʻi konga hono ua eni ko e timi eni ko eni ʻa Haʻateiho pea mo e timi ʻa Haʻakame. ʻOku na kei fekoʻikoʻi pē, teʻeki pē ke ʻi ai ha timi holo. Teʻeki pē ke ʻi ai ha timi holo. ʻIo, pea ʻoku feinga e timi ko eni ʻa Haʻateiho ke drop kick. Kae ʻikai ke ola lelei e drop kick ko ia. ʻOku tepi e pulu he taimi ni ʻa e Haʻakame. ʻAlu atu. Tekolo ʻuluaki, tekolo ua. Ko e tepi atu e pulu he taimi ni. ʻAlu atu. Feinga tonu atu eni pea mo e mita ʻe 32 kātaki. ʻAlu atu Haʻakame ia, ʻalu atu Haʻakame ia. ʻIo, tepi pasi atu ki he hafe atu e fika ʻuluaki. ʻAno te kiʻi fakatoʻi atu ia. Hangatonu atu pē ʻana ia ki he laine kai. Haʻu e laine fakamaau. Haʻu e laine fakamaau. ʻOku kai. Hake leva kai taimi ni 10. 10 ʻa Haʻakame. Teʻeki ke lau ki he ʻaka. ʻIo. Kau. ʻOku fai ki fē ia? Ok. ʻIo. ʻIo. 14 Haʻakame taimi ni, 6 Haʻateiho. Kātaki ʻa e C23640, C23640, kātaki kapau ʻoku ke ʻi hena, kiʻi unuki leka pē ho kā kae ʻalu atu e veeni mei muʻa ke lele ʻaki e kiʻi meʻa folau atu pea maʻaki. C23640, kātaki, kiʻi unuki ange muʻa ho kā, foki mai ke kick off. Kātaki, kahi pulu māʻolunga. Tapu lelei mo e timi ko eni Haʻakame. Teʻeki ke tepi e timi ko eni ʻa Haʻakame. ʻIo, ʻalu atu. Hangatonu. Mālō. Puke tuʻu mai pē ʻi ʻolunga. Mālō, Talifui. Homo atu e tokotaha ko eni ʻo Hakameu ki he laine tataʻo. Feʻunga e teni pea mo e mita 22. Pasi mai pulu ki tuʻa. ʻAlu atu. Ifi fakamaau ko ena sikalamu taimi ni. Uli e pulu. Tuku mai ki tuʻa, timi ko eni Haʻateiho. Tuku taufetuli atu ai. Tui fai ki lalo, teke ʻuluaki. Teke ʻuluaki. Ifi fakamaau ia. Ko e tā nima. Timi ko ia Haʻakame. ʻIo, pasi mai pulu ki tuʻa. Meimei aʻu atu eni ki he laine kai. Ifi fakamaau. Tau semifainolo foki eni fakahoko he ʻaho ni. ʻE faka ʻamanaki ʻe fai ʻetau fainolo ke taʻaki e faiva. Ka ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku ʻikai. 12. 12 ki he 22. Meimei aʻu atu ʻa e timi Haʻateiho ki he laine kai. ʻAkahi foʻi ʻaka mālie eni. Mafua hake pulu. Taimi ke ne tataʻo. ʻO kai. Hui. ʻO aʻu e timi ko Haʻateiho. Toe aʻu ʻa e timi ko eni Haʻateiho ki he laine kai. Teʻeki ke lau ke ʻaka. Tataʻo fika ua ia Haʻateiho, ʻalu atu he laukai ʻo 10. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e 10 ʻenau kai taimi ni. Timi Haʻateiho. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito. ʻIkai white. ʻIo, ʻakahi māʻolunga pulu, ʻalu atu māʻolunga. ʻAlu ke tafaʻaki fakahahake. 10 Haʻateiho, ke 14 Haʻakame. 10 Haʻateiho, kae 14 pē Haʻakame. Vaʻinga mālie ʻaupito eni ʻa ʻetau fānau he ʻaho ni. Vaʻinga mālie ʻaupito. Vaʻinga mālie ʻaupito e Timi ko eni. Tafu pea mo hifo. Ke makahi atu e pulu he taimi ni. ʻAlu māʻolunga ia, maʻu mai he leʻo kolo ko eni toni. Timi ko ia. Hateia. ʻUluaki. Leʻo kolo ua, ka kuo mole pulu ia ki Haʻatafu. Mole pulu ki Haʻakame. Pasi mai pulu ki Hoko. Pasi lōloa mai ki heʻenau kapakau. ʻAlu atu ʻenau kapakau. Hangatonu atu ai pē ia, hangatonu atu ai pē ia ki he laine kai. ʻO kai loto kolo, ka kuo ifi fakamaau ia. Kuo ifi fakamaau ia. Ifi fakamaau ia taimi ni. Ifi fakamaau. Mahalo naʻe kiʻi pasi muʻa mahalo. ʻOku ou tui mahalo naʻe kiʻi pasi muʻa mahalo. ʻE fai lele ko ia. ʻIo, ka kuo tepe. Kuo tepe taimi ni, hangatonu atu. Hangatonu atu. Taliʻi ia ki lalo. Taliʻi ki lalo. Leʻo kolo ʻuluaki. Pasi mai ki heʻenau fika 12. Hangatonu. Hangatonu atu. Nau fefeteke ia. Tuku ki lalo. Pasi atu fika 20. Hangatonu atu fika 20. Hangatonu, nau kei puke tuʻu, nau kei puke tuʻu. Tuku ki lalo. Leʻo kolo fika tolu. Tuku mai pulu ki tuʻa. Pasi lōloa atu ki he hangatonu atu pē. Ko tā ko eni ʻo ʻikai ke aʻu, ʻikai ke aʻu. Ka tuku mai ki tuʻa e pulu, tuku mai ki tuʻa e pulu. Hangatonu. ʻO toe kai. Kai ʻa Haʻakame. Kai ʻa Haʻakame. ʻE aʻu ʻa Haʻakame ki he laine kahaʻu. 18, 18 ki he 22. ʻE vaʻinga mālie ʻaupito ʻo e timi ni. ʻOku kiʻi mahino pē eni, ʻe ifi ko ia fakamaau ʻi he taimi. Teʻeki ke lau ke ʻaka taimi ni. ʻAlu atu ʻa e pulu ia ʻo ʻikai ke hū. ʻIkai ke hū. ʻAlu atu e pulu ʻikai ke hū. Kick off taimi ni. Ngaahi ʻaka mālie ko e timi ko ia. Ka hangatonu mai ko tā ko eni ko eni. ʻE mālie ko e timi ko Haʻakame. Haʻakame. Leʻo kolo ua. Haʻu e taha ko eni e pulu, haʻu hangatonu, ʻene homo atu ai pea mo e pulu. ʻAlu atu, pea ne hangatonu atu ia ki he, ʻe lele aʻu ki he laini tataʻo, ka ko e mita eni ʻe 15 taimi ni. Takai atu mai ki he pulu, hangatonu ki he fika 13. Pasi atu ki he fika 13, kuo ne ʻosi aʻu ia ʻana ki he pulu. Ki he loto kolo. Hae Laifa maʻu, ke foki mo te fam. ʻIo, te tuku mai ki tuʻa, tuku mai ki tuʻa, ʻalu atu. Kei taʻofi tuʻu mai pē he timi ko eni Haʻateihoa pulu. Ke pehē ke fakaaʻu ki he laini tataʻo. Hangatonu atu pē ʻo kai. Ko e toe aʻu ʻa e timi ʻa Haʻatame ki he laini tataʻo. Toe aʻu ʻa e timi Haʻatame ki he laini tataʻo. 22 ia Haʻatame, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. Toe aʻu ai e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Una ko ʻenau tau ʻo 26, teʻeki ke lau e ʻaka ko eni, ʻi he 18. Kai māʻolunga e pulu, ʻalu atu ia ʻo ʻikai ke hū. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia. Toe foki mai ki heʻenau kick off foʻou. ʻIo, kick off. Ngaahi ʻo teʻeki ke ola lelei ʻaka ko ia. ʻAlu māʻolunga. Una pē kai ko ia ʻo e Fuekafa 26 ʻi he 18. ʻAlu atu e timi ko eni ʻa Haʻatame pea mo e pulu. Ke kolo ʻuluaki. Mei aʻu mai ki he halfway taimi ni. Ke kolo ua. Ke kolo tolu. Tau mai ki he halfway, ka ʻoku fatongia atu ke fakamaau ʻoku fai kiʻi fakatokanga ki he tokotaha kei vaʻinga ko eni ʻo Haʻateihoa. Pea ka mou pasipasi mai ʻa e timi vaʻinga mālie ko ia ʻi he semi-final. Toe tuku ia ki heʻenau kapakau, ʻalu atu heʻenau kapakau, hangatonu atu ki he tuliki. Ko e tui ko Ife. Mālie ko e vaʻinga. ʻAuti. Mālō atu ki he ngaahi kau fakamaau laini he tokoni ko ē ki heʻetau vaʻinga, tokoni ki heʻetau fakamaau. Ko e lele pulu ia ki he ʻauti. Tatau hono ono ʻaki ia e timi Haʻatame, ʻalu hake honau kai. Ko e kai hono ono ia. 26. 26. Ki he 10 ʻa Haʻateiho. 10 ʻa Haʻateiho. 26 ki he 10 ʻa Haʻateiho. Tau mālie. Teʻeki ke lau ki ai ʻetau ʻaka fakahū. Fakaʻosiʻosi ia ʻetau vaʻinga. Kātaki ka teuteu mai leva e timi ʻa Liahona. 26 ki he 10. Under 16 ʻa Liahona pea mo Hakau Tapu. Haʻatafu. Hili pē eni ʻe hoko mai leva e timi ʻa Liahona, pea mo e timi ʻa Haʻatafu. Kai māʻolunga ia. ʻAlu māʻolunga e pulu. 26 taimi, ʻoku maʻu ko e kai. 26 ki he 10. Teuteu ke mei te kick off. Taha e pulu. ʻAlu atu. ʻIkai ke hapo mai ia kae maʻu pē ʻe Vainga, vainga pē, vainga pē ʻa e timi. Hangatonu atu Haʻateiho. Pasi mai ki tuʻa. Homo atu e pulu ia. Ko e lava kakato ia e vaʻinga ko ia, ko e ikuna ia e timi ʻa Haʻakame. 22 ki he 10. ʻA e kai ko e 26 ki he 10 ʻa Haʻateiho, fakamālō atu ʻi he vaʻinga lelei kuo fai he ʻaho ni. Kātaki. Ko e mālohi e timi ko eni ʻa Haʻakame. Teuteu mai timi ʻa Haʻatafu. E timi ko eni ʻa Haʻateiho. Timi ʻa Haʻatafu ka mai Liahona. ʻA ia. ʻE tafisiʻi mai e lele mālie ko ia kuo fakahoko. Mālie ʻaupito. Fakamālō atu ʻetau fānau mei Haʻateiho. Mālō lahi e vaʻinga mālie mo e poupou mai ʻetau feʻauhi. Fakamālō atu faiako, ʻEpilei mo ʻetau tangata poupou mai ki heʻetau feʻauhi he taʻu ni. Mālō ʻaupito siʻi ngāue lelei. Kai ʻo hū, ʻunu hake kai ko ia ʻo Pēkiu, ko e kafa, ʻo 32, 32 ki he 18. Fakamālō atu ʻi he Haʻatafu. Mālie ʻaupito ko e fakaʻofoʻofa mo e tēma. Kei maha ia ko e vaʻinga ʻa e ongo timi. Ko e tafisiʻi mai e timi ko ia ʻa Katulau, mei he timi ko ia ʻa e Fuatafa. Mālō lahi mo pasipasi mai timi under 16 ʻa Haʻatafu, mo ʻenau teunga foʻou ko ia kuo nau fakaʻaliʻali he ʻaho ni. Sponsor ia ʻe he Vakaloa Resort. Under 16 ʻeni ʻo Mālie pea fakaʻofoʻofa mo teuteu mai. ʻOsi maʻu meʻa nautolu ia ki he vaʻinga ʻaho ni. Taufekau ai he semifinal ʻo e under 16. Kei faingamālie lelei pē ongo timi. ʻAu fetongi, kātaki ʻo kiʻi ʻO maʻu e timi ʻa Haʻatafuiloto. Tau talitali atu ki he timi ʻa Liahona, kae kamata ʻetau feʻauhi. Tali ki he timi ko ena ʻa Liahona ke fai mo nau. Fakaʻosi ko ia e under 16. Ō mai, kae kamata. Pea mo Liahona. Kae kamata e vaʻinga ko ia, fika ua ko ia under 16. Kātaki ka mou pasiʻi mai ʻetau kau poupou, toe mālie anga tuʻa ia ʻi heʻetau vaʻinga. Ko e anga ia ʻetau semifinal, mālie ʻa loto, mālie ʻa tuʻa, toe mālie ʻaupito pē pea mo e vaʻinga. Kātaki muʻa e kiʻi kā ko e C24966 mo e C19297. Kātaki ʻe lava ʻo kiʻi ʻunuʻi siʻi pē hoʻomou meʻalele kae hū mai kiʻi kā mei mui ke tulituli atu ki falemahaki. Tau pasiʻi mai fakamaau laini ko ia pē mei ʻOtu Lau, kātaki ʻo kiʻi taha mai kae ʻatā e ngāue ʻetau kau fakamaau laini. C24966, C19297. C19297. ʻIo, ko e timi eni ʻa Liahona eni ʻoku nau tōtō mai ko eni. Kātaki muʻa ke kiʻi ʻunuʻi ʻetau meʻalele. Kae lava e kiʻi kā mei mui ʻo siʻi tulituli ki falemahaki, kātaki. ʻIo, fakaangaanga foki ʻetau timi fefine ke ʻalu pē mo ia he feʻauhi. ʻOku tuku e kau ʻōfisiale lelei eni ke nau kau he feʻauhi. Mālō ki he timi ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona ʻoku nau. Mālō ʻaupito, lava mai mo e poupou ki heʻetau vaʻinga. ʻOfa pē ke mou maʻu ha vaʻinga lelei he ʻaho ni. Tau ngaahi timi. Talamonū atu e timi Haʻatafu, tau ʻalu atu pē eni ki he kalasi lalahi. Teu e vaʻinga ko ia ki he ʻaho ni. Teuteu eni ke fafao e timi ko eni. Timi Haʻatafu mo e timi Liahona. Timi eni Haʻatafu ʻoku nau tenga kula ko eni. Timi Liahona ʻoku nau mata mai. Kātaki kau vaʻinga. Tekiu, pukepuke mai. ʻE mole hoʻomou poini. ʻE mole hoʻomou poini kapau te mou ō ki loto. Mou kātaki kau poupou, mou tuʻa mai kau poupou. Mou kātaki pukepuke mou loto. Kapau mou loto ke mou hoko atu ki fainolo. ʻOku fiemaʻu ia ke mou mokomoko kau tangata. ʻOku pē kau poupou ko eni tekiu ki tuʻa. Tuʻa ka pē sētolo pē ʻi loto. ʻE kau vaʻinga. Pono mai kau poupou ki tuʻa. Ka te fiemaʻu kau poupou ke nau ʻi loto. ʻIo. Mou ʻunu mai, mou ʻunu mai. Tuku ange pē ke fakamaau pea mo e kau vaʻinga ke nau fakaleleiʻi e palopalema ko ena. Lolotonga faofao mai ʻetau ongo timi under 16, vaʻinga fakaʻosi ia, Atafu pea mo Liahona. Mo ʻetau tali pē ke fakamaau, ke aʻu mai mo ʻetau fakamaau laini, kae kamata leva ʻetau vaʻinga ko ia fakaʻosi ʻi he Kau leka, kau leka ko ena ʻi loto malaʻe, mou kātaki ki tuʻa. Kau leka ko ena ʻi loto malaʻe, mou kātaki ki tuʻa. Mou haʻu ki tuʻa foki. Mou ʻunu mai, hoko atu ʻetau vaʻinga, kātaki. Mou hoko mai fakamomoko, ko ʻetau mahuʻinga he ʻaho ni. Ko e lao ko ē tunameni, kapau ʻoku hoko ha palopalema ʻi loto, tuku pē ke solova e fakamaau. Ka toe lele ha taha mei tuʻa mei he kau poupou, ʻoku ʻi ai leva e tuʻutuʻuni e tunameni ki he timi ko ia. ʻI he taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo uesia ʻetau fānau ʻaki ʻetau poupou kovi, pehē ʻoku tau lava tokoni ke tau lele ki loto. Kole atu ki he kau leka ko ena ʻoku kei lue ʻi loto malaʻe, mou kātaki atu ki tuʻa kae sētolo ʻa e palopalema ko eni ka tau hoko atu. Pea mai ongo fakamaau laine ki he malaʻe fika ʻuluaki. Maau mai fakamaau ʻi loto ke teuteu ka tau kamata. ʻIo, mālō fakamaau laine, teuteu eni e ongo timi ke na fepaki taimi ni. Tau kei lele pē eni e vaʻinga under 16 taimi ni. Ko ia kimoutolu ʻoku mou fie sponsor ʻa e tau ko eni. ʻOku kole atu pē ʻoku tali pē mou sponsor, ka mou fetuʻutaki mai ki he kōmiti. Tau hoko atu. Mou ʻilo ʻoku fiemaʻu pē tokoni ki he tau kiʻi pasi siʻi mai ongo timi semifainolo. Ko e mānunga pē ia loto malaʻe vaʻinga. Ko e vevela ko e ʻaho pau pē au kiʻi milimili sino, ka ʻoua te fai. Mālō. ʻO te tuʻo tolu, ē? C 16863. C 16863. Kātaki fakatātā ki he pākingi. Hala tahi, kātaki fakamolemole. C C16863. Kātaki ʻo kiʻi fakatātā ange hoʻo meʻalele. Tuʻu ia he hala tahi. Kae lava ke fononga atu e ngaahi meʻalele. Talatalaifale atu ki he Te Ongo TV. Teuteu ke fakahoko e vaʻinga ko eni. Kau toe pasipasi mai e kau vaʻinga ʻo e timi vaʻinga mālie ko ē ʻaho ni, e timi ʻa ʻUtulau, pea mo e timi ko ia ʻa Teʻekiu. Ko e fuhu ia ʻi he ʻIo, pea ko e kick off e tau ko eni. Sea fika ʻuluaki ko ia ki he tau ko eni, ʻalu atu ia ki he. Ko eni kei mālie ʻaupito pē vaʻinga. Timi ʻa Hateua mo e timi ʻa Liahona. Ko e kai ko e 32 ki he 18. Mālie ʻaupito e ʻalu atu e tokotaha ko eni pea mo e pulu. Tuku mai ki mui. Timi ʻa Liahona, tepi, tekolo ua, tekolo tolu. Tuku mai ki tuʻa taimi ni. Pulu, ʻalu atu. Pasi mai ki tuʻa e pulu. Meimei aʻu ki he laini tataʻo taimi ni, toe pē ha mita 3. Mālie ʻaupito e vaʻinga ʻa e timi. Pasi atu ia ki he ʻoku mole pulu ia, maʻu ia ʻe Hateiho. Maʻu ʻe Hateiho. Kei haʻu pē ʻa Hateiho pea mo e pulu. Kei haʻu pē Hateiho pea mo e pulu. Tuku eni fakamaau ke na sikalamu. ʻAlu atu e fika fā ia. Timi ʻa Liahona. Tui fai ki lalo. Toe mālie ange ʻa e aʻu ko ia ʻa e timi ʻa ʻUtulau ʻi he laini tataʻo. ʻIo, toe pasi mai pulu. Kolo hake 22 ki he 32. ʻIo, pasi hangatonu, te hangatonu ia. Timi ʻa Liahona ka ko e ifi fakamaau ke te fakalelei. ʻIo, tepi pulu ia. Tepi pulu. ʻAlu. ʻAi pē ke aʻu ki he laini tataʻo, toe pē ha mita ʻe 1 taimi ni. Ki he laini tataʻo. ʻIo, toe pasi atu e pulu ia, toe tuku hifo pē ki lalo. Teʻeki pē ke aʻu ki he laini tataʻo. Teʻeki pē ke aʻu ki he laini tataʻo, taimi ni, ʻio, tuku mai ki tuʻa. ʻIkai ke hola lelei ʻaka ko ia, 22 ki he 32. Hangatonu atu. Tau, toe mātuʻaki mālie ʻaupito. Hafe pē taimi ni. Hafe mita pē taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo. Hangatonu atu e fuʻu tama lahi ko eni ki he Liahona. Ka ʻoku kei taʻofi mai pē timi ʻa Hateiho. Timi ʻa Hateiho kei taʻofi mai pē. Mole pulu ia, kuo ʻosi tēkolo. ʻOsi tēkolo. Teuteu e tama ke ne ʻakahi. ʻAkahi pulu, ʻakahi pulu. Tepi ʻa e pulu, haʻu ʻa Liahona ia. Hangatonu ʻa Liahona, tēkolo ʻuluaki. Pasi mai ki tuʻa. Hangatonu ʻa Tautea, tō ki lalo, tēkolo ua. Tēkolo ua. Hangatonu ʻa e fuʻu tama lahi ko eni. Toe pasi mai ki heʻenau, toe pasi. Hangatonu ʻa Tautea ke kai. ʻO kai. Ko e fuofua kai ia ʻi he tau ko eni ʻa e under 16, mo e under 18 pē. Timi ʻa Liahona ia. Fuofua kai ko e tama ko ia taha ia. Teuteu ke ʻakahi pulu. ʻAlu māʻolunga ia ʻo fakahehema ki he tafaʻaki fakahihifo. Kaha ke kātaki. ʻIkai ke hū. Tuʻu maʻu pē kai ko e 4 ki he 0. Naʻa toe foki mai ke na toe restart. ʻI te ke kick off e pulu. ʻIo, ʻakahi pulu ia. Hapo lelei mai pē ia timi ko eni ʻo Liahona. Tēkolo ʻuluaki. Tēkolo ua. Ka toe pasipasi mai ʻa e timi Vaikamālie ko ia ʻa e Tatini. ʻO talaki e timi ko ia ʻa e timi ko ia ʻa e Tekiu. Ke maʻa tokotaha. ʻIo, kātaki ko Haʻateiho, kātaki. ʻIo, ʻoku tuku atu ia e timi ko eni ʻa Haʻateiho. Nau kei ʻalu atu pē. Kei ʻalu atu pē pulu. ʻOku fakamolemole atu eni ki he maʻu hala ko ia ko e timi ko eni ʻa Haʻatafu. Ko e timi ʻa Haʻateiho. Toe kai taimi ni ʻoku kei 4 ki he 0. 4 Liahona. Sale. Mou ʻi tatā ki hē pea mou lolo ki hē mou seke. Ke noa Haʻateiho. Ko e taimi ni ʻoku mei aʻu atu e timi Haʻateiho ki he laine kai ko ia ʻo Liahona. ʻIo, pasi mai pulu ki mui. Toe pē mahala ha mita ʻe 3. Ki he laine kai ko ia. Ko e aʻu ai e Haʻateiho ia ki he laine kai. Ke uen ke ʻakahi pulu. ʻAkahi ia ʻo hū. Fakaʻosi mai ʻa e timi semifinal ʻuluaki ko ia ʻaho ni. Taulaki e timi ko ia ʻa e Fuekafa pea mei Teʻekiu. Pea ko e timi ko ia ʻa e Ranger mei ʻUtulau. ʻA ko e tuʻu ko e kai 3-2 ki he 2-2. ʻIo, kick off taimi ni. ʻAlu atu. Hoko atu pē malaʻe fika ʻuluaki ia, ko e taimi ia ki he malaʻe fika ua. Tafusi mai ʻo timi, mālie e tamaiki vaʻinga, mālō, mālō fakamālō atu ki he ongo faiako pea mo e kau poupou. ʻI hono lakamaki mai ʻetau feʻauhi. Vaʻinga mālie ʻaupito ʻi he ʻaho ni, mālō mou fakamoʻoni pē ʻa e semifinal ʻuluaki, 3-2 e timi ko ia Teʻekiu, ko e ikuna ia ki he 22 ʻa e timi ko ia ʻUtulau. Mālō. Sikalamu ia tuku ke lie pulu. Lie pulu. ʻAlu atu ia ki he ʻau pesi. Ke kolo ruck. Mālō. Mou lava tau semifinal ʻuluaki. Toʻo pē pulu ke kolo ua. Toʻo pē pulu Liahona ʻalu atu. Puka Tenosia ki he final ko ia. Ke haʻu ko ia ko e 2021. Pasi mai ko e timi ʻa Mua Sei. Ko vave mo lele mai ki loto, mo totonu ki mālōlō so mau. Oi. Au ki pasipasi mai timi ko ia ʻa Mua Sei. Tau lahi ki ʻaho ni. Tau lahi ai mo e timi ko ia ʻa Vaini Downs. Pe ko hai ʻa naua te na fainolo mo Teʻekiu ʻi he uike kahaʻu ki he haʻu ko ia ʻo e ipu ʻo e TMT. Kātaki kau tama ko eni, te mou kiʻi tuʻu hake kae hū atu e timi ʻa e Moesei, fakamolemole. Ko e faiako pē, mo e ongo lelevai ʻe ua, mo e tokoni coach te nau ʻi heni. Toenga leva e kau poupou, mou mavahe mei heni. ʻE Moa. Kātoa e kau leka ko eni ko e Moesei. Mou tātā ki mamaʻo ka tā. ʻIa tā ʻoku ne maʻu atu ki telefoni kulokula. Naʻe tō atu he laine ko ena ʻi lalo kāsia. Naʻe ki kapau ke faitotonu pea ke lava mai ʻo ʻomai kiate au ke ʻoange ki he tokotaha ko ia. ʻOku ʻaʻana ʻa e telefoni. Kau leka, lau pē ki he taha ua tolu mou puli mei heni. Vaini, Palesiteni Vaini, mou ava mai he taimi ni. Pitikeni, ʻAinga Kulahe Lēsoni. Ano ka mou pasiʻi mai e timi ko ē Muʻa Saints. Ka ʻi he ngaahi timi hau ʻi he malaʻe ko ē ʻa e līki, ka ʻi he ngaahi timi naʻa nau kau he nau kamataʻi mai ko ē maʻa e Muʻa Līki. Kau ka mo e lue, matamata lelei, faiako ko ē naʻa nau koloa. Ka nau pasiʻi mai e timi ko ia ʻa e Downs, ʻe fai. Hangatonu atu ai pē ki he laini tataʻo. Toe hangatonu atu ai pē ki he laini tataʻo taimi ni. Timi ko ia ʻa e Muʻa Saints ki he ʻaho ni. Palu Tuakalau, Foʻou Vanuatu, ko Lekini Lokosuka, Havea Taulua, ko Tuitaki Malaki, ʻAnaisa Vaiu, Lopeti Tuisua, ko ʻAliki Maua, ʻEtu Hala, Vaivalo Tokalau, ko e tokoni kapiteni ia, Lusi Maʻu, Brian Totau, ko Taitusi Teputepu, ko ʻOtulau Fiefia, Leiʻataua Kilifi, ko Kuea Mafua, ko Taiki Tuakalau, Siona Tuakalau, pea mo Mone Mafua, ʻIlifeleti Uaisele, pea mo ʻAusivi Melenoa. Ko e timi ko ia Muʻa Saints ki he ʻaho ni. Timi ko ia Vaini, Mōsese Pepa, Semisi Kaufusi, Latu Seluvailea, Robini Fuafuka, ko Siu Hekite, Lensio Moala, ʻIteni Fiaʻi, ko Viu Taimi, Siaosi Fuafuka, Lolo ʻEliesa, Finau Māhina, Sailosi Vea, Lampeti Havea, ko Manukaho Lolohea, Siofilisi Tonga, ko e Soniseti Finekanofo, ʻi ai pea mo Penitani Falekaono, Vaini Halafihi, Vaini Halafihi, pea pehē foki kia Sitino Katoa, pea mo Sino Tupou, pea mo Kilisimasi Tuipulotu. Ko e timi ia ʻa e Tokalupe mei Vaini, ʻi he semifinal hono ua ko ia, ʻi he sea hono ua ki he fainolo ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia kuo ʻosi maau mālie ʻa e timi loto. Hangatonu atu ai pē ia. Meimei hangatonu atu ia ki he laine tataʻo e timi ko eni. Kātaki kau poupou ko eni he tēmiti, tafaʻaki Tauhema, tafaʻaki ko eni ʻEpisotia. ʻOku kiʻi kātaki ʻaki e tafaʻaki kae taki pē e timi ʻa Vaini he kau faiako, pea foki ki he kau talifaki. Mālō. Mālie ʻaupito e tau. ʻAlu atu ia ʻo kai. Ko e toe kai ē. Tataʻo hono tolu ia timi ʻa Haʻatafu. Timi ʻa Haʻatafu. 14 ki he 4 ʻa Liahona. Tau kai. 14 ki he 4. Teʻeki ke lau ki he ʻaka. Teʻeki ke lau ki he ʻaka ko eni e timi Haʻatafu. 14 ki he 4. 14 ki he 4. ʻA kai taimi, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni e timi Haʻatafu. Tuʻu maʻu pē tau kai. Teʻeki ke ola lelei e ʻaka ko ia. 14 ki he 4 ʻa Liahona. Malaʻe fika ʻuluaki ia, semi-final hono ua ʻa e ngaahi timi under 16. Fakamālō atu kiate kimoutolu mou lava meʻa mai he ʻaho ni ke fakahoko ʻetau feʻauhi ʻakapulu. Mālō ʻaupito hoʻomou poupouʻi mai talēniti ʻetau fānau. Ka ke, tau foki mai ki heʻetau vaʻinga. Toe kick off atu ia ko Molepulu ia ki Haʻatafu. Fakamaau laine ʻo hangē ʻoku kiʻi tokanga ki ha meʻa. Maikolo. ʻOkei. Tepe pulu ia. Timi Haʻatafu. Pasi atu ki heʻenau fesi. ʻAlu atu. Taliʻi Tuvilalo. Kolosi mai hafe. Tekolo fika ua. ʻIo, pasi atu ki he, mei maʻu e futa malahi ko eni e pulu. Ka ʻoku nau toe tuli mai pē ʻo maʻu e pulu. Hangatonu atu he fika fitu. Fiu e 12 hono tuli e timi Liahona ʻo kai. ʻAlu ke kai taimi ni 18. Timi ʻa Haʻatafu ki he 4 pē e timi ko eni ʻa Liahona. ʻIo, ʻoku hangē naʻe ʻikai ke kai e foʻi tuʻutuʻuni fakamaau ke sikalamu. Lie pulu. Pasi atu ki he ʻosi e taimi. Lava ia tuʻu ʻuluaki. 18 ki he 4. Semifinal hono ua ʻo e Semifinal under 16. Semifinal hono ua. Ki he 4 ʻa Liahona. 14 ki he 4 ʻa Liahona ʻi malaʻe fika ʻuluaki. Teuteu atu eni ki he tuʻunga hono ua, semifinal fakaʻosi e timi under 16, ʻe taulaki ʻa e timi Haʻatafu, pea mo e timi ʻa Liahona. Kei taki pē Haʻatafu, ko e 14 ki he 4 ʻa Liahona. Fakamālō atu ai pē ʻo kāinga mo meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻakapulu ʻi he ʻaho ni. Fakamanatu atu ai pē ʻetau ngaahi veve. ʻI lahilahi mai ʻetau veve ʻi he tēniti. Mou kātaki muʻa ngaahi kau poupou mo e ngaahi timi hili ʻo fakaʻaongaʻi e ngaahi hina pilesitiki. Ia fakatoka. fakatonutonu pē ʻetau tali. 16 Haʻatafu, 4 ʻa Liahona. ʻIo. Kei hoko atu pē vaʻinga he taimi. ʻIo, tepe pulu ia. Tepe pulu ʻalu atu. Fakatatafa atu e kapakau ko eni e timi ko eni ʻa Haʻatafu. Ko e tuʻu hono ua eni. Maʻu pē kai ko e 14 ki he 4. 14 ki he 4 taimi. Fatongia atu ko e mahalo ko e tokotaha ʻoku lavea mei tuʻa. ʻAi, mei he timi ko eni ʻo Haʻatafu. Mahalo ko e meʻa pē nima. ʻIo, ka kuo tepi mai ʻa Liahona he taimi ni. Tēkolo ʻuluaki. Homo e pulu ia. Fuofua poini ia ʻo e semifainolo hono ua. ʻOku tuʻu ia e timi ko ia ʻa e Fakalupe mei Vaini. ʻOku nau fokotuʻu ai e fuofua poini ko ia ki he papataikai ko e 4 ʻi he 0 ʻa e Muʻa Saints. Vaʻinga mālie ʻaupito eni, mo tupelu fakakaukau. Tuku eni fakamaau ke na toe sikalamu. Mole pulu ia. Haʻatafu, Halata Haʻatafu. ʻIo, tuku hifo ki lalo. Tokoluaki. Tuku mai pulu ki tuʻa. Hangatonu atu. Tali ia tau ki lalo. Mai hafe, ʻalu ki 15. Hangatonu atu. Toko tolu, tuku hifo ki lalo. Toko tolu. Tuku mai pulu ki tuʻa. Ono. ʻAlu atu ke maʻu lelei he fika ono, kae maʻu fika ʻuluaki. Tuku hifo ki lalo. ʻAkahi, fakatō, toko nima ia. Tuliʻi atu pē he fika hiva, hangatonu atu ai pē ia kai. Toe kai ai pē ʻa e timi ʻa Haʻatafu. Ko e tataʻo hono fā ia, timi ʻa Haʻatafu. ʻAlu hake e kai ʻo 18. ʻAlu hake honau kai ʻo 20, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa ka fakahū, kae fā ʻa Liahona. Mālie ʻaupito tamaiki e vaʻinga. Fā pē ʻa Liahona. Ka ʻoku hangē ʻoku, ʻio, kei tali pē ke ʻaka fakahū. Teuteu ke ʻaka e pulu. Timi Haʻatafu. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. ʻAlu hake e kai ʻa Haʻatafu 20. 20 pē ki he fā ʻa Liahona. 20 ki he fā ʻa Liahona. Naʻa toe foki mai ke kick off. Toe start ia e vaʻinga. ʻAlu atu. Tuku mai e Tō e hafe, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo. Tekolo ua. Tekolo tolu. Mita tau noa ai. Fakatō e tokotaha ʻi he niu ki muʻa. ʻAlu atu e maʻu ia he leʻo kolo, tau tekeʻi pē ki tuʻa. Pē fakamaau laini ʻoku ne ke ʻauti ia. Tepe pulu, ʻalu atu, tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki. Tau tea, taimi ʻo, taimi ʻo. ʻAlu atu ʻa Liahona. Tekolo ua. Kei tuku atu pē pulu. ʻAlu atu taimi ni e, lā ko eni hangatonu atu pē kai. Tekolo tolu. Pasi atu ki he fika 12, hangatonu atu. Tekolo fā. Kolo fakaʻosi. ʻIo, mole pē pulu ia. Tuku ʻa e pulu ki tuʻa. Pini Haʻatafu. Pulu ki lalo. Pulu lalo. ʻAlu atu pē Haʻatafu. ʻAlu atu pē Haʻatafu. Te kolo ua. Naʻa sikalamu taimi ni. Tuku mai ki tuʻa e pulu. Tau ke maʻu lelei e hapo pulu. Ni mai ke na sikalamu ka mole. Timi Haʻatafu. ʻIo, ʻalu atu e fika valu. ʻIkai pē ke toe lava taliʻi mai. ʻIkai ke toe lava taliʻi mai. Feinga atu ke tāvaʻi ka ʻikai. Mo ʻene hangatonu atu pē nai ki he loto kolo. ʻO kai. Taha atu ai pē ia ʻo kai. ʻAlu atu ai pē kai ia ʻo afā. ʻE fā pē ʻa Liahona. Ko e taha eni ʻene fai e tataʻo he ʻaho ni. Tamasino lahi ko eni mei Haʻatafu. Tō ʻakahi ia hū. 26 taimi ni kai. Kuo kilikiti kai taimi ni Haʻatafu. ʻOku ʻalu ki he televīsone. Toe haʻu ai e timi ko ia. Toe haʻu e timi ko ia Haʻatafu. Toe huke mai pē timi Haʻatafu. Tuku e timi. Te kolo ʻuluaki. Te kolo ua. Te kolo tolu. Pasi mai pulu ki mui, ifi fakamaau. fakamaau ki heʻena sikalamu, mole pulu ʻi he ʻaho ni. Teuteu eni ki heʻena sikalamu. Ke ʻoua lelei ʻata ko ia, ko ia kei tuʻu maʻu pē ʻa e 8 ki he 0. Tēvolo ʻuluaki. Hala ke fuʻu tama lahi ko eni ʻa Liahona, taliʻi pē ki lalo. Tēvolo ua. Tēvolo tolu. ʻI au atu eni ki he mita 22. Tēvolo fā. Homo e pulu ia taimi ni. Homo pulu ia. ʻAkahi pulu. ʻAka fakatō ʻa Haʻatafu ia, hangatonu atu ai ki mui. Tuku fetuli atu ai ki mui. Maʻu pē Liahona e pulu ka ʻoku aʻu atu e Ke upu tautea e. Tautea e timi ko eni ʻa Haʻatafu. Tautea e timi Haʻatafu ia. Hangatonu atu ʻa Liahona. ʻOsi ʻenau ʻaka ki heʻenau fekuki pē mo e pulu. ʻAlu atu. Tuku mai ki tuʻa. Hangatonu atu e tama tui ka homo, mafua e pulu ʻo homo. ʻAlu atu ʻo maʻu ia Haʻatafu. Maʻu ia Haʻatafu. Tēvolo ʻuluaki. Tēvolo ua. Kei maʻu pē pulu ʻe Haʻatafu, ʻakahi ʻo tau kae mafua hake ki ʻolunga. Toe maʻu ʻe Liahona. Maʻu ʻe Liahona. Tatau mālie ia. Ko e timi ko ē Muʻa Saints. Fotu ono ʻenau poini ki he papa tohi-kai. ʻUluaki ʻenau kai ʻo fā. Tatau mālie ko e Havea 12. ʻA e timi ko ē Muʻa Saints. Tuku mai pulu ki tuʻa. Ka ko e ifi fakamaau ia. Kau mamata ai nau maʻu ko mai lalo kāsia. Tokolahi ʻaupito e paka fou. Ē, tau foki mai ki heʻetau vaʻinga. Lie pulu ia. Lie pulu pasi atu ki he nau kiʻi fakatō ai. ʻAlu atu e pulu ia. 8 ʻa Vainī, ʻi he 4 e timi ko ē Muʻa Saints. Hangatonu atu ai pē ʻo meimei aʻu ki he laini tatau ka kuo toe ifi fakamaau ia. ʻIo, toe pasi atu e pulu. ʻAi nau toe kiʻi ʻaliaki, toe feinga atu pē ʻo aʻu ki he laini tatau. ʻOua. Mālie, mālie ʻaupito e vaʻinga ʻa e timi ko eni. Ono ia, timi ko ia Haʻatafu. Haʻatafu. Tama tatau pē naʻe kai ʻanenai. Ala ke kai e taimi ni ʻo 3-0 taimi ni. Ke lau ki ai e ʻaka. 8 ʻa Vaini ki he 4 ʻa e Muʻa Saints, ka ko e konga ʻuluaki pē ʻa Vaini. Mātanga eni ʻoku nau kei tokolahi pē he siotau he ʻaho ni. 3-0 taimi ni ki he 4 Liahona. Kai. Teʻeki ke lau ki he ʻaka ko eni. ʻAka pē eni feinga tonu mita 22, feinga mei hangatonu atu pē ki he kolo. ʻAkahi atu ia ʻo hū. Ala ke kai taimi ni ʻo 3-2. Ola lelei e ʻaka ko ia. Hake ʻo 3-2 taimi ni e kai. Tama ʻaka eni ʻoku tōtō atu mo ʻene head guard he taimi ni. ʻAlu hake e kai ʻo Hatafua 3-4. ʻI he 4 ʻa Liahona. ʻIo, 3-4 taimi ni. 3-4, ʻi he 4 ʻa Liahona. 3-4 ki he 4 ʻa Liahona. ʻIo, pea ʻoku kick off he taimi ni e pulu ia. Ala ke māʻolunga. Tolo atu e pulu ia, maʻu mai e timi ʻa Hatafua. Hangatonu atu ki lalo. Haʻu ʻa Hatafua pea mo e pulu. Pasi lōloa mai ki heʻenau kapakau. Toe kiʻi kate ʻenau kapakau ki loto. Hangatonu. Hangatonu atu. Tuʻu hifo ki lalo. Te kolo ʻuluaki. Pasi mai ʻenau pulu ki tuʻa. Hangatonu atu ia. Hangatonu atu ki he timi ko eni ʻa Liahona. Te kolo ua. Puke tuʻu pē eni ʻo hake ki lalo. Te kolo tolu. Hano fuʻu ʻaka māʻolunga ʻi ʻolunga. ʻAka māʻolunga ʻi ʻolunga. Ka ko e ifi maʻu. Tautea. Mole pulu. No ʻakahi māʻolunga. ʻOsi, ʻaut e pulu, ka ʻoku teʻeki ke fakamaau laine ia. Kei mamata e fakamaau laine. Ōkei, ʻoku ifi maʻu fakamaau mei loto. Teʻeki ke tepi, nau tepi, ʻalu atu. Hangatonu atu e fuʻu tama lahi ko eni. Tau, ʻalu ki lalo. Kolo ua. Te kolo tolu. Kakai toko taha ʻoku tokoto ʻi lalo ʻi malaʻe. ʻIkai ke faingamālie. ʻIo, pasi atu e pulu ki tuʻa, ʻalu atu ia ki muʻa. Tafaʻaki fakahihifo, hangatonu mo talia, hanga taʻe homo e pulu ia. Maʻu ia ʻe Haʻatafu. Maʻu ia ʻe Haʻatafu. Teuteu ke lī e pulu. Pulu Haʻatafu. Tukuʻi mai ia he sikaina ko eni. Haʻu ai pē mo e pulu. Lele lōloa e tangata ko eni. Toki maʻu pē ki mui ki heni. Tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki. Kei ʻalu atu pē eni mo Kai. Ko e kilikiki pē tau kai. Taimi ʻe hoko mai te tau hoko. Ko e kilikiki Kai. Taha eni ne fai fakahoko e tataʻo ko ia. ʻI tau fetu tau taimi, kama. Fai tau kiʻi lota ʻi loto. Ko e lava ia e taimi e malaʻe fika. Vaʻinga pē, vaʻinga pē, tau malaʻe fika ua, ko e tau miniti 5. Ko e ikuna e timi ʻa Haʻatafu ʻaki ʻa e kai, ko e 3-4, ʻi he 4 ʻa Liahona. ʻI mahali ʻa e malaʻe fika ua. Kātaki pē Haʻatafu. Ko ia. Fuʻu lahi e kai ia pea kuo ngalo ia. Kai 3-8. 3-8 ki he 4. Ka ko hono fakakātoa, kuo ikuna Haʻatafu ia, ʻo teuteu atu ia ke hū atu ia ki he fainolo ʻi he uike kahaʻu. Fakamālō lahi atu ki he kau poupou. Kuo ikuna. Pea kuo ikuna ai ʻe Haʻatafu ʻa e tau mo Liahona, semifainolo hono ua. Ko ia ai kuo mālohi ai ʻa Haʻatafu. Mālohi ʻa Haʻatafu tau ko ia. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ki he timi ʻa Liahona, mālō e vaʻinga lelei. Teuteu atu ʻa Haʻatafu ke nau fainolo. fakakisi muʻa ia e kolo ko ē ko Haʻatasi. Sponsor foki he Vakaloa Beach Resort, ʻenau ngaahi teunga ko ia ki he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Pea kuo ola lelei ʻa e ngaahi timi ʻi he poupou ko eni. Mālō ʻaupito ʻetau kolosi kia Vilisoni, ʻi he ʻomai ha ngaahi ongoongo ki heʻetau tau lahi ko ia ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Fani, ko e malaʻe fika ua, hanga ko ē ʻo tuʻu ʻa Taʻiki, ʻi he taha e timi ko ē Muʻa Saints. Tātāʻi eni he taimi ni konga ʻuluaki, semifainolo hono ua, ʻi he fainolo ko ia ʻi he uike kahaʻu, ʻi he ipu ʻa e kalasi ʻuluaki. ʻIo, ko e ʻosi ia ʻa e tau ko eni timi ko eni ʻa e semifainolo. Ka ko e tau fakaʻosi ia ki he ʻaho ni ko eni ʻa e semifainolo. Te mau kolosi leva ai ki he tau ko eni ʻa Vainī. Te mau kolosi ki he tau ko eni ʻa Vainī. Ke laivi atu pea mo ia. Moutolu ko ena ʻoku mou fiemaʻu ko ē ke laivi atu he taimi ni. Ko eni ʻoku te mau kolosi ki ai he ʻoku ʻikai ke toe ha tau e timi ko eni ʻe hoko mai. Pea ko e timi eni ʻa Vainī eni. Timi ʻa Vainī. Te mau kolosi atu ki ai he taimi ni. ʻIo, pea ko e timi eni ʻa Maui Haʻatafu. Ke fai Maui. ʻAi ke, tau foki atu ki he, Mālō lahi. Ki he field ʻuluaki. Neʻineʻi ke mou ikuna mo mou fakamuʻomuʻa maʻu pē kai e timi ko eni ʻa ʻi homou ngaahi moʻui. Mālō ʻaupito Haʻatafu, pea mālō atu Mele mo tau fefine mei Haʻatafu. Vainī. ʻI he kiate kimoutolu kotoa pē, mou poupou mai, pehē ki he timi ʻa Liahona, mālō ʻaupito e vaʻinga mālie, mo fakaʻofoʻofa e ʻaho ni ke tau fiefia kotoa ai. Ko e kalasi lalahi eni, senior eni. Ko e tau semifainolo eni. Ko e tuʻu ʻuluaki pē eni ʻa e tau. Pea ko eni ʻoku ifi atu e mālōlō. Timi ʻa Muʻa Saints ia ʻoku nau fakaʻapaʻapa ki he tafaʻaki ko ē kiko. ʻApasi mai e ongo timi, timi ko ia ʻa Vainī Tāvisa, pea mo e timi ko ia ʻa Muʻa Saints. Lava ia e konga ʻuluaki ʻo e semifainolo hono ua ko ē ʻa Vainī, kei taki ʻa Vainī ko e 8 ki he 4 e timi ko ia ʻa Muʻa Saints. Mālō, mālō Tamaiki e vaʻinga, pea mālō atu ki he kau faiako, kau ʻōfisiale ko ē ʻa e ongo timi, nau kei tau mai melino, pea mo e maumauta ko ē ʻetau feʻauhi. Pea mālō atu kiate kinautolu ko ē kau poupou. Mo e kau konga mahuʻinga taha ko ia e feʻauhi ko hono poupou ʻetau fānau. Ka ko e konga ʻuluaki eni e vaʻinga, konga hono ua, ngaahi miniti ni heni. Ko e tuʻu hono ua eni e timi ko eni, ka ko e mālōlō eni. Kei mālōlō taimi ni e tau lahi. Mou tuʻu hono ua eni e tau lahi te mau kolosi ki ai. the other way. Miu. Ko e tau fakaʻosi eni ʻo atu ko eni ʻi he, ʻoku ou tui ko e kau Komeni ʻoku nau fiefia mai. Nau fiefia mai he taimi ni ki he mau toe kolosi ki he tau ko eni tafaʻaki ʻe taha. Ko e tau ko e tuʻu hono ua eni. Kei taimi pē. ʻOku te mou mata mamahi mai he laivi. Ka mou tonu ke mou fiefia. Tonu ke mou fiefia. Foʻi ngāue ko eni ʻoku faingataʻa ʻaupito hono feingaʻi. Tonu ke mou fiefia he mau toe kolosi ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko ia ʻoku mau kole atu ai pē mei he Kalia Production, ʻoua te mou kakaki mai ki he laivi. ʻOku ʻoua fai ha faʻahinga komeni taʻefakaʻapaʻapa mai ki he tau laivi. Ko Muʻa Saints eni. Teunga ʻuliʻuli ko eni ʻoku kei fai e ngaahi lēsoni lakulaku ʻa e faiako kiate kinautolu. ʻIo, kuo mālōlō e tau ia ko e tau ʻuluaki. E tau lahi. Ko e kiʻi konga pē eni te mau hanga tuku atu. Kapau te ʻai kiʻi koini hena, pau ʻe kātaki mo kiʻi lī mai kae hokoʻi atu. Kapau ʻikai ʻe tuʻusi atu e tau laivi taimi. Mālō, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Fakamālō atu eni kiate koe Tēvita Toketā, ko komeni mai, fakalotolahi mai ki he kau laivi. Pea ko ia, mou fiefia atu pē he sio he konga, he mālō pē maʻu, ko e konga fakamuimui ko e fakaʻosi e tau mahuʻinga. ʻIkai ko e kamata e tau, ko e kamata, ko e fakaʻosi e tau ko e meʻa mahuʻinga. Mālohi. Ē? Ka ko e lēsoni eni kuo hanga he faiako lakulaku atu ki he timi ko ena Muʻa Saints. ʻIkai ke ʻasi atu ʻene fofonga. Ka ʻoku ou ʻilo atu ko e ngaahi lēsoni kuo tuku atu ki he Muʻa Saints ʻoku fuʻu matiketika ʻaupito. Matiketika ʻaupito e ngaahi foʻi lēsoni ko ia. ʻIo, mālō atu eni, fakamālō atu eni kiate koe ʻAmulone Ika, ʻo fakamālō mai ki he laivi ko e Kalia Production. Tonu ke mou fiefia. ʻAi ʻa mou seti ka toki pa mo mou toe komeni kapekape mo lau mai ki he kau laivi. ʻAi ʻa mou sio atu e ngaahi koa pa mo mou toe komeni lau mai. Mou fakamālō mai ki he fakamālō atu pē konga fakamuimui. Konga hono ua eni tau ko e Muʻa Saints. Tau mālie eni tokolahi, kei tokolahi e kakai ʻi he paka ko ia ʻa Fohu. Mālō ʻaupito mou. Kātaki atu kiate koe Salesi Pāhafoka. kole atu ke ʻoua te ke komeni fakakatakovi mai ʻetau peesi. Te siʻi papoloka atu ko e taimi. Salesi Pahafoka. Koleka ko ē, kou siosio foki pē ko e peesi ē. ʻOua te ke komeni kovi hake heʻetau peesi. Fai pē fakamālō. Mahalo ko ʻetau koloa pē ko e fai pē fakamālō. Ko ia, mālō ʻaupito Fisilau Muʻa Moholeva. ʻE fakamālō mai ki he konga fakamuimui ʻo e faiva. Ko e konga fakamuimui ʻo e faiva, ko e konga ʻoku fiemaʻu ke tau ʻiloʻi. Tuku pē kamata ia ko e konga ko ē ki mui, ʻoua. ʻIo, fakamālō atu ko e Siua Mafoa, mei California. Ko ʻetau kiʻi koloa mole eni ʻoku maʻu mai ko eni. Kau ʻi ai kiʻi vesa uasi, fakaʻofoʻofa, ko e tau lanu pulū, ko eni he Ko ia, ko tau tēniti. Lava mai mei Vainakeloi, ka ʻo Sāpate ʻapongipongi naʻa ke malaʻia. Ko e pē naʻe tō ha uasi. Kei tuku atu pē ngaahi lē, muʻa Saints, koloa mole eni ʻetau tēniti. Ko eni pē kau mamata ai ʻetau kei maʻu pē ʻenau tautuʻanga. Teʻeki pē ke ha holo. Ki he fā ʻa e timi ko e Muʻa Saints. Vaini Dam, 8 ki he 4 ʻa e Muʻa Saints. Tuʻu hake eni konga hono ua. Tuʻu hake eni konga hono ua. Mahino mai vaʻinga ko eni he ʻosi e taimi kakato. Muʻa, pe ko Vaini. Ko Vaini eni. Sea hono ua ko ia. Muʻa Saints. ʻI he final. ʻA ia ko ia Tonga Rugby League. Vaini. ʻI he 2021. Timi ko ia Vaini. ʻOsi hao timi ko ia. ʻI he Fuekafa, talitali mālō ko ia. ʻO e tuku ko eni ʻoku ngaahi lēsoni ʻoku tuku atu ki he timi ko ena Muʻa. After six, let's go. Mālō tali ko e Mōsese, Vea ʻo ʻeke mālō ke tāmateʻi atu e laivi. Fiemaʻu pē ke sio mamata mai he vaʻinga e fānau. ʻIo. Kamata e haka atu ia, teuteu atu ia, ʻalu atu timi ko ena Muʻa Saints, tuku hifo ki lalo. Mita 30 taimi ni, kei tuʻu hono ua eni tau lahi ʻaho ni. Pake timi ko ena Muʻa Saints, pea mo e timi ko ena ʻa Vaini, ʻio, ʻe tuku atu ia ki heʻenau fika fā, ʻalu atu, Muʻa Saints, kei tokolahi pē, kei Muʻa Saints pē taimi ni, kei Muʻa Saints pē taimi ni, ʻalu atu, tuku hifo ki lalo. Tuku hifo ki lalo. Haʻu atu eni ki he mita 22. Pasi mai ko ena katakau. Tama lahi ko eni. Nā, ʻalu. Tuku hifo ki lalo. Tēvolo fika fā eni. Tēvolo fika fā. Tēvolo fika fā eni. Tau mei aʻu ki he laini katakau. ʻAlu pē mo Seini taimi ni. Kei ʻalu pē. Moʻa Seini pē taimi ni. ʻAlu atu pē, ʻalu atu pē. Tuʻu taimi ni ʻoku ʻi he tokotaha ko Lavea. Timi ko ia Moʻa Seini. Pea ko e faingamālie. Pasi mai ʻetau fānau vaʻinga. Faingamālie ko ia vahaʻa e Vaʻinga mālie. Hūfanga Lupe pea mei Vaini. Pea mo e timi ko ia Moʻa Seini. Tau Sangatō pea mei Muʻa. Sangatō mei Muʻa. Ko ia ʻene sea fakaʻosi ki he fainolo ko ia uike kahaʻu. ʻOsi talitali mai e Sekafa mei Sekiu pea mo e sea ko ia ʻuluaki fainolo. Ka ko e toe eni Vaini pea mo Muʻa. Ko hai ʻa naua e fainolo ʻi he uike kahaʻu. Ke ipu pea mo e hau ko ia ʻo e Tonga Rugby League 2021. Tau feʻauhi ko ia ʻa e tau fānau iiki ʻi lalo he taʻu 12, 14 pea mo e taʻu 16. Mahino pē ko e mālie ange e feʻauhi he taʻu ni pea mo e lelei. Kei ʻalu atu pē. Tau fānau teuteu atu mei lalo. ʻA ia ko e ongo timi ʻe ua ʻa Haʻatapu kau ʻi he fainolo. Pea foki ongo timi ko eni ʻa Haʻakamo. Ko e ngaahi tekinolosia foʻou ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he malaʻe ko ia ʻa Pulu, ngāue ko ia ʻa e televīsone. Ko e tau televīsone ko eni ʻoku luelue holo pē tafaʻaki he malaʻe. Pea ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli pē mei he vaʻinga ʻi loto. Fakamālō atu ki he kau fakamaau laini. Fakamaau ʻi loto pea mo e ongo timi fakatouʻosi. Mālō e vaʻinga. ʻIo, ko e mole pulu ia ki Vaini. Ko e mole pulu ia ki Moʻa Seini taimi ni. Moʻa Seini pē taimi ni. Moʻa Seini pē taimi ni. Timi ko Hūfanga Lupe. Mai he tafaʻaki taha. Foki, pulu kia Moʻa Seini taimi ni. Pulu taimi ni. Moʻa Seini, tō pē mita 5, tō pē ha mita 5 taimi ni. Tō pē ha mita 5 taimi ni, pea nau vaʻu mita 1. ʻIo, tuku mai pē ki te. Kau. Hangatonu teka. Hā e lau fakamaau. Hā e lau fakamaau. Tekeke. Lavea. Mo Tein. Kuo kamata ke fakapipipi mai e kakai ia pē mei hala. Fakapipipi mai e kakai pē mei hala. Pea kuo hā? Kuo kai. Pea ke mahino. Tala ki heʻetau kau lele vai. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻi loto ʻi he vaʻinga, kapau te mou kiʻi fakamaau, ka mou fakamaau laini. ʻE toe ʻinitafiu ʻetau meʻa, kapau te tau kau meʻa. Toe ʻinitafiu ʻaupito e ngaahi meʻa ni kapau ke kau ki loto e kau poupou. Kātaki ʻetau kau leka ko eni he tafaʻaki laini. Kātaki mou kiʻi tahataha mai ki he tafaʻaki, toe taʻu ʻe 10 pea tau toki hū ki loto. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo 8 ʻa e timi ko ia ʻa Muʻasei. 8 ʻa Muʻasei. He 8 ʻa e timi ko ia ʻa e Hūfanga Lupe mei Vainī. Toe 8, pea mo e timi ko Hūfanga Lupe he taimi ni. Ia ʻo kai ke lele ʻaka ko ia. ʻAka lelei ia, meimei hū pē ka ʻoku kei tuʻumaʻu e kai. 8 ʻi he 8, 8 Vainī, 8 Muʻasei. 8, 8 taimi ni kai. He taimi ni ʻoku ʻalu atu ia. Haʻu ki he mafika 10. Timi. Fakamanatu atu ʻetau kiʻi kolapole ko eni he tēniti ko ʻetau uasi eni. Fakamanatu atu ʻetau kau lele vai, tau toki lele pē ki loto ʻi heʻetau taimi ʻateki. Ko ʻetau taimi tifeni, kole atu ʻetau mālōlō pē tuʻa. Ni ne ua. ʻIo. Ia. Pita. Siua. Siua. Siua fakamaau. Kiʻi fetongi atu ʻetau fakamaau. Nge fakamaau kia Pita. Ka fakamolemole atu ki he ongo timi, ʻoku ʻi kafo ʻetau fakamaau ʻe taha. Ka ko e tuʻu ko ē ʻikai, kei 8 e Muʻa Saints ki he 8 pea mo e timi ko ia ʻa e Fangalupe mei Vainī. Fetongi atu e taimi ni ki he malaʻe. Toe fakamanatu atu pē ki heʻetau kau lele vai. Mālō ʻaupito e fakahoko e fatongia, kae fakamanatu atu pē, tau toki lele pē ki loto ʻi he taimi ʻateki ko ia ho timi. Talia naʻa ke tuʻu mai koe ʻo pehē ko ha tama tifeni koe. Ka siʻi tau e timi ʻe taha ia koe kae vai ʻatā loto. Ko ia ʻoku ou kole atu ke fakamanatuʻi atu pē ki heʻetau kau lele vai. Taimi. Tā, ʻai ko e taimi. Ko Muʻa Saints eni ia ʻoku nau poupou ʻaupito ki heʻenau timi. Ani, ko taku ki takai, ko taku poupou ki muli. Kātaki ʻetau kau talifaki, kātaki ki he kau talifaki, kātaki kau talifaki. Hangatonu atu ai pē ʻo kai. Kai pē. Kātaki ʻo tukuange mai kapakau ʻa Muʻa. Taimi ko ia ʻetau kau tōtā. Ko e timi ko ia ʻa Muʻa ʻo 12. 12 taimi ni. 8 Hufangalupe he taimi ni. Mālō. ʻA ia ʻo hū. ʻUnu ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa he taimi ni ʻo 14 ki he 8. Muʻa Sei. Muʻa Sei. Kole ki he kau poupou, kātaki kau poupou ko ē ʻa e tata ʻi Funafuti. Fakahoko lelei atu e faitā. Hono live pē ʻetau vaʻinga. Faifai ai ko aʻu ʻa Vaini ki he laini tataʻo. Ono ʻa ʻenau poini mei he 8 ʻo 12. 12 ki he 14 pē ke lau ke ʻaka ko eni. DJ Bravo, DJ Bravo, DJ Bravo, DJ Bravo. Champion, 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 champion. Fakamanatu atu pē ʻetau kiʻi toa mole ko eni ʻe Tēvita. ʻEtau kiʻi uasi. ke foki atu ʻanai ʻo ʻeke atu e hoa puli ʻa e uasi. Mo fakapekiki ai matike lotu ʻa Kolofoki. ʻOtu pē ko e kiʻi uasi ko eni ko e uasi meʻaʻofa eni. ʻOku tohi pē tafaʻaki, I love you. ʻOtu pē ko e kiʻi uasi kolonga eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi hoosi tā tafaʻaki. Hū. ʻUnu hake kai ʻo 14 ʻi he 14. 14 ki he 14. Tau mālie ʻaupito. Toe pasipasi mai e ongo timi vaʻinga mālie ko ē he efiafi ni. E ongo timi tau lahi eni pea lolotonga live stream atu ʻa e vaʻinga ko eni ʻi tuʻapuleʻanga. Pea feituʻu ʻi ai ʻo kāinga ʻi tuʻapuleʻanga. Ko ʻEua pe ko ʻEuveiki, ko Vaʻu atu ki ai. Mālie lahi e foʻi tataʻo ko ia. ʻOku tautea ai e timi ko ē ʻa Muʻa, ko e tā atu ia. Kole atu ʻetau kau poupou, kau vaʻinga ko ē mei ai. Ko e kiʻi meʻa ʻi he background. Foʻi pasi. Tuki, tuki. Hola ko Soni. ʻAi, hoko atu ʻa tangi pē telefoni ko ʻAlo Soni. ʻAlu ena ki ʻapi ʻo hai. Ko ia, ko e tautau ia kuo mei ʻosi. Toa kai e taimi ni. Māhanga, tauʻaki 14. Moa Sei. Kei ʻoʻo kai pē Moa Sei. Ko e lao ko ē ki he ʻosi ʻa taimi ʻoku kei Māhanga, ʻoku tuku atu e miniti ʻe 10. Ki tafutu e taimi. ʻE tuʻu maʻu pē Kai, tauʻaki 14. Kapau ʻe ʻosi e taimi ʻoku nau Māhanga, ʻoange ʻena miniti ʻe 10. Ko e fua poini ʻe taha ʻoku maʻu pē ia. Taha mo e ua mo e tolu mo e fā. Kuo fakakaukau ʻa e kapiteni ʻa e Muʻa Safe ke nau tesiʻi ʻa e kolo fakahū. Tuʻu maʻu pē kai ke 14. Tauʻaki 14. Tau tali foki ko eni ʻa Muʻa Safe. ʻO taki ʻo ʻunu mai ki mui. ki mui. Ko e ke ina. Tukuange Saina TCC. Kātaki ʻo fokotuʻu ʻa e fuka TCC. Kātaki ʻa e tā mei Tatakamotonga ka tā ki atu. Kole atu ki he taimi ko ē, ko e fuka TCC. Security, ngāue hake ki he taimi ko ē mei Tatakamotonga, ke tui ʻa e fuka TCC. ʻOre ma, hao hata ma atu. ʻOku ke kai 20, ʻa e Moasei, ki he 14 ʻa Vaikitau. Pea kiʻi kole fakamolemole atu ki he kau fefine ko ē. ʻOua te mou toe ala ki he fuka. Ka mou fiefia, takisi noa ia pē. Ko e fuka ko ena mamafa ange ia. Puke, puke ena. Taʻe foʻi taha ia hena. What's wrong, man? Lele, fakamaau. What's wrong? Ko e kake kei fakamaau ʻaki e tau ko eni. ʻO aʻu e kau fakamaau ki he Kauni, ko e ʻalu Kauni ke haʻu ʻo fakaʻosi e tau ko eni. Ko e ʻalu Kauni ke na haʻu ʻo fakaʻosi e tau. Ko e ke fie lave ia masi. Pea tā ko sino ka mo teke mo to au. Ko ke walo kai lele ko lo au. Ko Kauni te ne hanga ʻo fakaʻosi e tau kemi. Tātāʻi pē tau taimi. Ko e meʻapango ia ko e tāpuni Borders, ne mei ʻomai e kau fakamaau mei Fisi. Kuo aʻu ai ʻa e Vaini Town ʻo toe fakahoko ʻenau tataʻo. ʻAlu ke kai, 18, Tokelau ke aʻu fakahū ki he 20. Ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai, ka hili ange tau kuo na māhanga, ʻe ʻoange ʻuluaki miniti ʻe 10. Ka ʻosi miniti ʻe 10 ko ia kuo na kei māhanga, ko e ʻoange mo e 10. Ka ʻosi e 10 ko ia kuo na kei māhanga. 10 fakaʻosi, timi pē fuofua kai ai. ʻAka ia ʻo hala. Tumau ai ke kai, 18 ki he 20. 18 Vaini Town ki he 20 ʻa e Muʻa Saints. Mo ki tātā mai ki mui. Kau ʻōfisiale mo e kau faiako mou poupou mai ʻo mou tuku mai kau vainga ki mui. Tifeni, Nusi. Tōtō ki mui, lau. Avake. Tuʻu e kai 18 ki he 20. 18 ʻa Vaini ki he 20 ʻa e Muʻa Saints. 18. Kiʻi fakaongo lesi mai pē ke kati. ʻO leva, ko e lava ia taimi kakato. Lava ia taimi kakato. Kuo ikuna ai ʻe he Muʻa Saints ʻa e tau matakimālie ʻaupito ʻaki e kai ko e 20 ki he 18.